Un di e kosnan mas importante pa adikshon ta pa wanta hende bezig. Nan no por keda para ketu. Pero wanta hende bezig ta kosta plaka tambe. Dus, pero Colorado ta bendo bon. Nos tin awo segun mi 20 kliente einan, kual ta e max kapasidat tambe ku nos ta poniendo. E lugá por wanta 48, pero mi tin staf pa 20 i piko hende. Komende? Dus nos no ke push'é pasobra bo no ke hasi un peliger tambe. Bo no por tin un warda di dos, tres hende muhé ku 40 hòmber ei den. Apesar, laga mi bati, te awo nunka nada a pasa, pero bo no mester warda pa algo pasa pa bo hasié bon. Dus Colorado biendo bon, hopi kliente ta rehabilitando i esei mi ta haña hopi importante, no Babu? Soba hende ta wak un adikto ambulante riba kaya i ta bisa, niun di nos instanshanan na Aruba ta traha. Bo sa kuantu hende a rehabilitá na Centro Colorado? No awo ku huntu. Promé kaba, asta e tempu ku e tabata un desaster, ku e tabata un cholerahouse hende a rekuperá. Pero awo mes, den e último tres aña, masha hopi hende a rekuperá. I dikon tin mas hende kayendo anto? Pasobra e problema di adikshon ku salud mental ta eskalando hopi mas lihé ku e solushon. Vooral si bo no ta invirtiendo den adikshon. Babu, un kos nos a papia den mi team i nan a trese e tema aki dilanti i ta bèrdat. Kiko huntu ta hasiendo den último tres aña ta 40 aña di achterstallig onderhoud. Ora bo tin un pais 40 aña no ta invirtí den vèlt sosial, awe nos ta wak e konsekuenshanan di no invershon den vèlt sosial. Pasobra babu, mayoria di kliente ku mi ta papia kuné, ora mi papia ku nan, ta un trauma tin su tras. Wòrdu violá ora nan ta yòn, no tin tata na kas, tin un òf otro trauma. E problema no ta ku mi a dal un marihuana i i i mi a hook, get hooked. Pa mi ni papia ainda di babu di e kalidat di droga ku tin riba kaya. Ku momento bo dal i bo dal algu sintétiko, e ta kai di biaha den momentonan sikiátriko. Esei ta un situashon ful otro. Dubbel diagnose ta birando un problema hopi grandi.